Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuj li txhua hnub kuv yuav los muab xov xwm rau peb. Hnub xiab 1 lub 7 hli xyoo 2017 no, cov tub ceev xwm ntawm huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La twb ntes tau Thaiv thiab Yias vim yog ua luam txhaum cai. Ua ntej ntawd lawv twb ntes tau Thaiv muaj 23 xyoos nyob rau ntawm xã Triềng Tương, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La, tab tom nqa 10 daim yeeb dawb. Thaum lawv ntes tau Thaiv, lawv twb paub thiab ntes tau Yias muaj 19 xyoos nyob rau ntawm tỉnh Huam Phan sab Los Tsuas teb. Thaiv thiab Yias nkawd qhia paub tias nkawd twb ua ke mus yuav cov yeeb no sab teb chaws Los Tsuas los. Thaum tseem tab tom nqa los ces raug tub ceev xwm ntes tau. Qhov xov xwm tshwm ntxiv no kuj yog los ntawm kev ua luam txhaum cai. Cov tub ceev xwm ntawm Sơn La hais paub, hnub xiab 4 lub 7 hli xyoo 2017 no, nyob rau ntawm huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, pab tub ceev xwm ntawm huyện Mộc Châu nrog rau pab tub ceev xwm ntawm huyện Vân Hồ twb ntes tau Pov xeem Haj thiab nws tus muam hu ua Tsom xeem Haj vim yog ua luam txhaum cai. Thaum lawv ntes tau nkawd, lawv twb muab cov khoom no los saib. Nkawd cov khoom yog peb txheeb ntsiav tshuaj nees thiab ob lub tsheb. Pov hais paub tias Pov twb muab 10 triệu nyiaj rau Tsom kom Tsom nrog Pov mus rau ntawm nrim teb Nplog thiab Nyab Laj, es nkawd mus yuav yeeb los muag. Thaum nkawd yuav tau cov tshuaj nees no los, Pov twb muab zais rau hauv lub raj cua tsheb, ho kom Tsom mus ua ntej saib kev. Thaum tseem tab tom taug kev los rau ntawm huyện Mộc Châu ces raug tub ceev xwm ntes tau.